Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'du. Keluarga besar MTS Negeri Gresik yang saya hormati, juga bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara, adik-adik yang mengikuti acara ngaji Ramadan bersama podcast Miftah MTS Negeri Gresik yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah, pada kesempatan ini kita bisa bertemu lagi dalam acara yang sama, yaitu ngaji Ramadan. Untuk kesempatan hari ini saya akan membaca Al-Majlisu Al-Khamis, majlis yang kelima dari kitab Durratun Nasihin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Majlisul Al-Khamisu utawi majlis kang kaping 5 iku fi itminanil qalbi, ing dalam nerangno tenangi ati, bi musyahadati qudratillahi ta'ala, kelawan nyakseni kekuasaane Allah Ta'ala. Di sini sebutkan surat Al-Baqarah ayat 260 yang berbunyi, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa idza qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhyil mauta qala awalam tu'min qala bala walakil yatma'inna qalbi qala fakhud arba'atam minat tayri fasurhunna ilaika summat uhunna ya'tinaka sa'ya wa'lam annallaha azizun hakim. Shadaqallahul azim. Yang artinya adalah sebagai berikut, kurang lebihnya sebagai berikut, wallahu alam bisawab. Wa idza qala, lan nalikane takon sapa Ibrahimu, Nabi Ibrahim takon, Rabbi, duh pangeran ingsun, kaifa halikaya apa tuhyil nguripaken panjenengan al-mauta ing wong mati. Nabi Ibrahim bertanya kepada Allah Subhanahu wa taala, bagaimana kok Allah itu bisa menghidupkan orang mati? Innama sa'ala, angin pastine takon sapa Ibrahim dalika ing mengkono-mengkono pitakon, liyasira supaya dadi apa ilmuhu, pengetahuane Ibrahim, iyanan dadi terang, dadi jelas, agar Ibrahim itu tahu secara jelas proses penghidupan orang mati itu. Bukan karena Nabi Ibrahim itu ragu kepada Allah. Qala mongko dawuh sapa Allah, awalam tu'min, apa tak ora percaya sira? Jadi bukan karena tidak percaya. Bi'ani kelawan setuhune ingsun iku qadirun, kuwasa, alal ihya'i ing atase nguripno, bi'a dari terkib kelawan balekno susunan, wal hayati lan penguripan. Apa kamu tidak percaya kalau saya Allah itu bisa menghidupkan dengan mengembalikan lagi bagian-bagian tubuh yang sudah cerai-berai, yang sudah protol, itu bisa dikembalikan lagi oleh Allah, menyatu dan hidup lagi. Kalau bangkai atau benda mati itu kalau sudah mati kan sudah kalau bahasa Jawanya itu protol, berserakan kemana-kemana. Bahkan mungkin ada bagian-bagian tubuh yang sudah hilang. Itu nanti bisa
dikembalikan, diutuhkan kembali oleh Allah dan dihidupkan. Kala matur sapa Nabi Ibrahim, bala sendika Gusti kula percaya. Saya percaya. Saya betul-betul percaya, tidak meragukan itu ya Allah. Walakin lihat ma'inna lan aing pastine untuk ngantengno, untuk menenangkan kolbi ing ati ingsun. Itu semua saya pertanyakan bukan karena saya tidak percaya kepada Allah, kepada Engkau ya Allah, tapi saya bertanya ini supaya hati saya bisa tenang, lebih tenang. Ai tegese bala sendika Gusti amantu iman kula walakin sa'altu lan ananging tanglet kula li ajida supaya nambahi sira basirotan ing pengetahuan supaya pengetahuan saya itu bisa bertambah. Kalau pengetahuan saya bisa bertambah, maka keyakinan saya juga akan semakin bertambah. Wasukunal qalbi lan antengi ati. Akhirnya hati saya semakin tenang, semakin mantap. Bi idhafatil iyani kelawan nyendekno pengetahuan ilal wahyi maring wahyu wal istidlali lan amri dalil. Karena pengetahuan saya nanti akan semakin kuat, semakin yakin karena didasarkan kepada wahyu dan juga dari dalil-dalil yang ada. Itu dialognya antara Allah dengan Nabi Ibrahim. Kala mongko dawuh sapa Allah fahud nek ngono munduta sira arbaatan ing papat minat toiri saing jenise manuk. Akhirnya Nabi Ibrahim disuruh untuk mencari dan mengambil 4 jenis burung. Ini untuk dicoba, diuji coba. Kila diaturno tawusan rupane manuk merak. Wadikan lan rupane ayam jago. Wa guroban lan gagak. Wa hamamatan lan manuk doro. Jadi ada 4 jenis burung yang diambil. Fasurhunna mongko medhot-medhot sira ing manuk papat mau ilaika ana saning sira. Fa'amla mongko medhot-medhot sapa Ibrahim hunna ing arbaata minat toir 4 burung tadi wat mumna lan nyampur. Jadi 4 burung dipotong-potong kemudian dicampur jadi 1. Ilaika ing dalam sanding sira. Litak lama supaya weruh sira ha ing arba'a toir manuk papat mau wa ta'rifa dan ngerti sira saknaha ing keadaane arba'ah minat toir manuk papat mau li Allah talta bisa supaya enta ora serupa ora rancu alaika ing atase sira ba'dal ihyai ing dalam sakmarine urip. Jadi untuk meyakinkan agar tidak terjadi keraguan atau salah tafsir, 4 burung tadi dipotong-potong jadi kecil-kecil kemudian dicampur, tidak disendiri-sendirikan. Ini burung dara, ini kerangkanya burung gagak, tidak, 4-4 jadikan 1. Sumat al jur kari-kari dadekno sira ala kulli jabalin ing atase saben-saben gunung minhunna saking arbaatan minat toir dari 4 burung tadi juz'an ing bagian. Kemudian campuran dari bagian-bagian burung tadi disuruh bagi ke beberapa gunung, di kelompok-kelompokkan gitu. Yang tidak hanya 1 jenis tapi campuran dari 4 jenis tadi. Ai tegese summa juz'una kari-kari bagian-bagian teko arbaatan matoir. Sumat uhunna jur kari-kari nyeluk sira guna ing arbaatan matoir. Kul ngucapa sira lahunna maring arbaatan minatoir
empat burung tadi ta'alina padha mriniya sira kabeh biidnillahi kelawan idine Allah yakti mongko bakal teko apa manuk papat mau ka ing sira sakyan kelawan melaku. Jadi setelah dipotong-potong, dicampur, diurap, diletakkan di beberapa gunung, dikelompok-kelompokkan begitu, terus Nabi Ibrahim suruh manggil, dipanggil satu persatu. Manuk merak, ayam jago, burung gagak, burung dara, maka mereka dipastikan akan datang sendiri-sendiri dengan berjalan kaki atau dengan berjalan atau terbang menuju Nabi Ibrahim dengan keadaan tubuh yang utuh, tidak kurang apapun. Sa'iyatin kelawan banter, sa'iyatin kelawan melaku, musriatin kang banter. Jadi mereka datang dengan cepat. Toyaronan kelawan mabur, au masyan utawa melaku. Ada yang terbang, ada yang berjalan mendatangi Nabi Ibrahim dari potongan-potongan hewan yang sudah dicampur baur tadi, bisa utuh kembali masing-masing datang kepada Nabi Ibrahim. Wa'lam lan ngawur sira anallah ing setune Allah iku azizun perkasa. Layak juju ora apes amma saking barang yuridu kang karep sapa Allah. Hakimun tur bijaksana, du hikmatin kang duweni kebijaksanaan, balighatin kang notok. Fi kulli ma ing dalam saben-saben barang yaf'alu kang agawi sapa Allah hu ing ma. Wa yadrahu lan kang ninggal sapa Allah hu ing ma. Itu sekilas. Jadi berkaitan dengan ini ada semacam settingnya. Jadi kejadian itu terjadi di mana, ini juga ada keterangannya di bawah ini. Ada runtutannya untuk proses empat burung yang dipotong-potong tadi, kemudian dicampur jadi satu, diletakkan di beberapa gunung, dipanggil, bisa datang utuh seperti sedia kala. Ini ada penjelasannya di bawah. Wa idz qala Ibrahimu rabbi arini kaifa tuhil mauta, yang berkaitan dengan pertanyaannya Nabi Ibrahim tadi. Qala mongko dawuh sapa Al-Hasanu Al-Hasan, karena ono apa sababu hadza suali, sebabe pitakon iki min Ibrahimah saking Ibrahim iku annahu setuhune Nabi Ibrahim iku ala dabatin iku marro melaku ala dabatin ketemu hewan melata maitatin kang mati. Jadi Nabi Ibrahim itu jalan-jalan ketemu hewan yang telah meninggal, mungkin tinggal kerangkanya saja, daging-dagingnya, bulu-bulunya, kulit-kulitnya sudah hilang semua. Kemudian Nabi Ibrahim itu berpikir, masa seperti ini nanti bisa kembali utuh lagi dihidupkan oleh Allah. Dan akhirnya Nabi Ibrahim meyakinkan diri untuk bertanya. Wala matur sapa Ibnu Jurayh kanat ono apa dabatun iku jifata himarin, bangkai himar, batangnya himar. Ada yang mengatakan bangkai yang ditemukan oleh Nabi Ibrahim itu adalah bangkai himar ala sahilil bahri, ono ing pantai, ono ing pinggiri laut. Pantai, ada bangkai himar di pantai. Faro amangka weruh sapa Ibrahim ha ing jifah, ing batang mau. Wakot tawazaa lan teman-teman wis misah-misahaken, wis mencabik-cabik. Ha ing jifah apa dawabul bahri, kewan-kewan swarga. Sudah dicabik-cabik sama hewan-hewan dawabul bahri, hewan segoro, oleh binatang-binatang yang ada di laut itu sudah dicabik-cabik, sudah dihancurkan. Wal bari lan kewan daratan.
Fakana mongko ono idza madda nalikane dawa apa al-bahru lautan, airnya pasang. Ketika airnya pasang, jaat mongko teko apa al-khitanu iwak wadawabul bahri lan kewan segara. Fa akalna mongko mangan apa al-khitanu wadawabu minha saking jifa. Fama mongko utahi barang wako akan tumibo minha saking jifa iku yasiru dadi fil bahri ing dalem segara. Jadi hewan tadi telah dimangsa, telah dimakan, dicapik-capik oleh ikan, oleh binatang-binatang laut sampai tercapik-capik, dan bekas-bekas dari cabikannya itu akhirnya masuk ke lautan dan jadi menyatu dengan air di lautan. Itu ketika air lautan itu pasang. Wa idza jazara lan nalikane surut apa al-bahru segara jaat mongko teka apa asibau hewan galak. Fakat mongko mangan apa asibau minha saking jifa. Bama mongko utahi barang wako akan tumiba apa ma minha saking jifa fiturabi ing dalem lebu, ing dalem awu yasiru iku dadi apa ma turoban ing awu. Kalau airnya surut, gantian yang datang itu adalah hewan-hewan pemangsa dari daratan. Mereka mencapik-capik bangkai tadi dimakan, dan potongan-potongan dari bangkai itu yang jatuh akhirnya bercampur dengan debu dan menjadi debu juga. Yang tadi menjadi campur dengan air laut sekarang menjadi debu. Faida dapat mongko nalikane lunga apa asibau kewan galak anha saking jifa jaat mongko teko apa atuyuru pira-pira manuk. Fakat mongko mangan apa atuyur minha saking jifa. Pamal mongko utahi barang sakoto kang tumiba apa ma minha saking jifa. Rafa'a mongko ngangkat hu ing ma apa arihu angin fil jawi ing dalam angkasa. Sekarang gantian yang mendatangi itu adalah burung-burung pemangsa. Mereka akan mencapik-capik jifah batang tadi, dan bagian-bagian yang jatuh akan bercampur dengan udara, tidak bisa dipisahkan lagi. Jadi binatang yang mati di pinggir laut tadi sudah dicapik-capik oleh oleh hewan-hewan tiga tempat, oleh hewan-hewan laut, oleh hewan-hewan darat, dan oleh hewan-hewan udara, sehingga bagian-bagian dari tubuhnya hewan yang mati tadi bisa saja tenggelam di laut, kemudian terbawa bercampur dengan debu, dan juga terbawa ke angkasa atau ke udara. Falamma ra'a mongko nalikane weruh sapa Ibrahim dalika mengkono-mengkono mau, ta'ajjaba mongko gawok sapa Ibrahim saking jifah saking batang. Papola mongko matur sapa Ibrahim, ya Rabbi, duh pengiran ingsun, kot alim tu teman-teman weruh ingsun, anaka ing setune ingsun iku tajma'u bakal ngumpulno maneh, balekno maneh ha ing jifah. Min butunis sibai saking wetenge binatang galak, wahawa silit tuyuri lan saking telike manuk-manuk, wajwa fi dawabil bahri lan saking ronggae binatang-binatang laut. Jadi terbagi-bagi, ada yang di perutnya ikan, ada yang di perutnya burung-burung, ada yang di perutnya binatang-binatang laut, binatang-binatang darat. Fari mongko paring weruh panjenengan ni ingsun kaifa hale kaya apa tuhi nguripaken panjenengan ing jifa.
liwayina krana nyatakake ingsun wajadada lan nambah ingsun wajadatu nambah ingsun yakinan ing yakin fa'atiya mongko nyelahu ing Ibrahim sapa Allah. Jadi melihat seperti itu dan Nabi Ibrahim itu yakin nanti akan dihidupkan kembali, itu Nabi Ibrahim ingin bukti, ingin kenyataan bagaimana kok bisa. Tapi itu akhirnya dicela oleh Allah. Qala awalam tu'min, apa to sira ora percaya? Qala bala nggih. Percaya ya Rabbi, alimtu wa amantu. Walakin lan tetapi lihat ma'inna kang supaya anteng apa qalbi ati ingsun. Lias guna supaya anteng apa qalbi ati ingsun ilal muayyanati maring pembuktian wal musyahadati lan penyaksian. Jadi saya akan semakin yakin kalau ada bukti dan ada yang bisa disaksikan. Aroda ngarepaken sapa Ibrahim ayasira yang dadi lau kedu Ibrahim apa ilmul yakin wa ainul yakin lan ainul yakin. Kalau sudah bisa melihat sendiri, kalau hatinya yakin kemudian dibuktikan dengan data dan fakta yang bisa dilihat dari mata, sehingga nanti semakin lengkap dan semakin yakin. Qala mongko dawuh sapa Allah fakut arba'atan natoir. Fakut mongko munduta arba'atan ing papat natoiri saking manuk. Qala Mujahid dawuh sapa Mujahid akhoda mundut sapa Ibrahim tawusan ing manuk merak wadikan lan jago wa hamamatan lan doro wa guroban lan gagak. Wakilan lan dawuh nemane bitota mundut ing mentok khodroa kang ijo, mentok ijo wa guroban lan gagak aswada kang ireng wa hamamatan lan manuk doro baido kang putih wadikan lan jago ahmaro kang merah. Fasur lan medhot-medhot sira huna ing arba'ata minatur ilaika ana saning sira. Ai tegese kotok medhot-medhot motong-motong sapa Ibrahim guna ing arba'atan minat toir. Wa mazak lan nyuwek-nyuwek disuwek-suwek berarti kan lebih kecil daripada memotong. Setelah dipotong dicabik-cabik oleh guna ing arba'atan toir. Wakilan didhawuhna ajma'a ngumpulno guna ing arba'atan minat toir wadmum lan nyampur guna ing arba'atan minat toir ilaika ono ing saning sira. Jadi disuruh mengumpulkan terus mencampurkan sumat al-jur kari-kari dadekno sira ala kulli jabalin ing dalam saben-saben gunung min hunna saking arba'atan natoir juz'an ing bagian. Qala mufassirun qala dawuh sapa al-fasirun amarallahu taala amara perintah sapa Allah taala Ibrahim ing Ibrahim ayat baka yen to nyembelih sapa Ibrahim tilkat tuyura ing mengkono-mengkono manuk wayanti fulan bubuti risaha ing wulune manuk wayak to'a lan motong sapa Ibrahim ing manuk wayah luto lan nyampur dicampur risaha ing wulune manuk wa dima'aha lan getih manuk wal humaha lan daginge manuk ba'doha ing sebagian bibatin kelawan sebagiane fa fa'ala mongko agawe sapa Ibrahim. Disuruh nyembelih dulu, kemudian suruh mencabuti bulunya dulu, terus suruh menyampur darahnya, dagingnya dicampur satu dengan yang lainnya. Tsumma amara njur kari-kari perintah sapa Allah hu ing Ibrahim ayaj'ala yen to ndadekna sapa Ibrahim azzaaha ing pira-pira bagiane arba'atan natoir. Terus disuruh bagi, dikelompok-kelompokkan gitu. Kalau bahasa Jawanya dipuntu-puntu di beberapa gunung. Wahtalafu lan ikhtilaf berbeda fi adadil jibali ing dalam hitungane gunung berapa gunung itu ada perbedaan. Faqala mongko dawuh sapa Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma amara perintah sapa Allah ayaj'ala yen to ndadekno
sapa Ibrahim iron ing manuk arba'ata azzain ing petang bagian. Dari suruh mengelompokkan jadi 4 kelompok, 4 bagian. Wa ja'aluha lan dadekno sapa Ibrahim ha ing arba'ata azzain mau ala arba'ati jibalin ing petang gunung. Jadi kalau menurut Ibnu Abbas itu campuran dari 4 manuk tadi dikelompokkan jadi 4, dipundu-pundu jadi 4. Wakila lan didhawuhna jabalu ala janibi syarqi, jabalun gunung ala janibi syarqi ing arah kulon, wa jabalun lan gunung ala janibil gharbi ing arah wetan. Wa jabalun terbalik ya, jabalun gunung ala janibi syarqi ing atase arah wetan, wa jabalun lan gunung ala janibil gharbi ing atase arah kulon, wa jabalun lan gunung ala syamali ing atase arah lor, wa jabalun gunung ala janubi ing atase arah kidul. Jadi diletakkan di gunung 4 penjuru, yaitu timur, barat, utara, dan selatan. Wakil alidawon juzhuna utawi bagian-bagiane arbaatun toir tadi sab'atu azzain ing petung kelompok. Jadi ada 7 kelompok, 7 bagian. Wa doa lan dole sapa Ibrahim ha ing sab'atu azzain ala sab'ati ajbalin ing atase 7 gunung. Jadi ada yang mengatakan 4 gunung. Wa amsakalan nyekel sapa Ibrahim usahuna ing sirahe manuk 4 mau. Sumada anjur kari-kari manggil sapa Ibrahim guna ing manuk 4 dikolihi lawan maturin Nabi Ibrahim fata'alina mongko padha teka sira kabeh biidznillah taala lawan idine Allah taala. Baja'ala mongko dadi apa kullu kitrotin saben-saben tetes min damin saking getih iku irun mabur tatiru min dami irin saking getih manuk tatiru kang mabun ila kitrotil ukhra maring tetes kang liya. Wa kullu risyatin lan saben-saben wulu iku tatiru mabur ila risyatil maring wulu al ukhra kang liya. Wa kullu admin lan saben-saben balung iku yatiru mabur ilal admil maring balung al ukhra al akhara kang liya. Wa kullu bid'atin lan utawi saben-saben bagian iku tatiru mabur ilal bid'ati maring bagian al ukhra kang liya. Wa Ibrahimu lan utawi Nabi Ibrahim alaihi salatu wasalam iku yang nduru ningali kata lakiat sehingga nemu apa kullu sisatin saben-saben batang saben-saben bangkai mau ba'doha ing sebagian ila batin maring sebagian fisamai ing dalam langit bi ghairi ra'sin kelawan tanpa sirah. Jadi setelah dibagi di beberapa gunung tadi, akhirnya Nabi Ibrahim memanggil, wahai datanglah ke sini. Ketika mendengar panggilan Nabi Ibrahim tadi dengan izin Allah, setiap tetes darah yang berserakan tadi, yang ada terkelompok-kelompok tadi itu terbang untuk menuju ke tetesan darah yang lain. Bulu-bulunya juga begitu, terbang untuk menemui bulu-bulu yang lain, yang sejenis. Tulang-tulangnya juga begitu, bagian-bagian juga seperti itu. Mereka bergerak dan terbang untuk mencari pasangan-pasangannya agar bisa menjadi sebuah tubuh yang utuh lagi. Kemudian mereka menyatu di angkasa dan menyatu kecuali kepalanya yang belum. Jadi mereka sudah menjadi badan yang utuh kecuali kepalanya, bi ghairi ra'sin, kecuali kepalanya. Tanpa kepala mereka terbang di langit. Tumak bala njur kari-kari madhep apa tuyur manuk tadi ila ru'usihina maring sirahe tuyur sakyan kelawan mlaku.
Jadi kemudian mereka mencari kepalanya, berjalan, tidak lagi terbang lagi, turun berjalan mencari kepalanya. Bakul lama jaa mongko nalikane teko apa to irun manuk toro mongko mabur apa roksun kepalai. Jadi ketika badan yang tanpa kepala tadi datang, begitu dekat kepalanya juga mendekat mencari tubuhnya tadi. Fa'in wajada mongko lamun nemu hu ing ta'ir apa roksu sirai ta'ir dana mongko parek minhu saking ta'ir. Jadi begitu ketemu mendekat langsung nyambung. Wa ilam yajid mongko lamun ora nemu apa roksun hu ing ta'ir ta'akhara mongko mundur. Oh gak cocok. Jadi kepalanya tadi itu mencari cocokannya. Begitu cocok langsung nyambung. Kalau tidak cocok ya mundur untuk mencari cocoknya di mana kepala tadi. Hatta yalqa sehingga tumeka apa kulo ta'irin saben-saben manuk rok sahu ing sirahe ta'ir. Badalika mongko-mongkono iku qaulu ta'ala utai dawuh ta'ala sumat hunna yatina kasaya. Itu ilustrasi dari tadi proses bangkai hewan yang sudah tercabik-cabik tadi, sudah terpecah-pecah tadi, sudah terbagi menjadi beberapa bagian tadi, kemudian dengan izin Allah bisa hidup lagi, bisa kembali lagi bagian-bagian tubuhnya menjadi satu. Mereka saling mencari bagian-bagian tadi itu, mencari bagian-bagian yang lain sehingga utuh lagi, dan terakhir mereka itu akan mencari kepalanya, dan ketika ketemu maka menjadi utuhlah hewan tersebut. Itu menandakan bahwasanya betapa kuasanya Allah, bahwasanya Allah itu bisa menghidupkan makhluk yang sudah mati, bahkan yang sudah hancur lebur, tidak ada bekasnya pun bisa dikumpulkan oleh Allah dan dihidupkan kembali. Apalagi nanti kita setelah meninggal dikuburkan oleh masyarakat, dimasukkan dalam kuburan dalam jangka waktu yang sekian lama, akan hancur menjadi bagian dari bumi, tapi Allah nanti dengan kuasanya akan bisa menghidupkan kembali kita dengan utuh sesuai dengan susunan tubuh yang telah kita punyai ketika hidup di dunia. Makanya dengan demikian maka peristiwa tadi bisa menjadi penjelasan, menjadi keyakinan kita, sehingga kita semakin mantap dan semakin iman kita bertambah dan hati kita akan semakin tenang bahwasanya Allah itu bisa menghidupkan makhluk yang telah meninggal dunia. Kemarin juga manusia akan dihidupkan kembali untuk nanti dibalas semua perbuatannya di dunia ketika kita di akhirat. Wallahu alam bisawab. Mungkin untuk hari ini sampai di sini. Mudah-mudahan yang kita baca hari ini membawa manfaat untuk kita dan membawa barokah untuk kehidupan kita. Insya Allah nanti kita akan ketemu lagi di materi yang lain. Wabillahi taufiq wal hidayah. Waridho wal inayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.